Halo guys, welcome back to my channel. Nah, di video kali ini aku bakal membahas tentang gimana caranya menggunakan efek suara Wulan yang lagi viral di TikTok. Tapi sebelum itu, jangan lupa buat klik tombol subscribe dan loncengnya juga biar kalian gak ketinggalan tips-tips pintar lainnya di channel ini. Nah, langkah yang pertama, pastikan kalian udah punya aplikasi TikTok yang versi terbaru ya teman-teman. Kalian bisa buka Play Store, terus cari aplikasi TikTok. Nah, kalau ada updatean, kalian tinggal tap update aja ya. Oke, kalau udah, kita buka aja aplikasinya. Di sini kita bikin dulu videonya, video baru ya teman-teman. Terus kita rekam dulu ya. Aku mau coba bacain salah satu artikel. Sebentar, ini hapus dulu suaranya. Anda simak di sini. Nah, ini suara awalnya ya teman-teman. Berasal dari TikTok. Salah satunya yaitu efek suara Wulan di TikTok. Bagi Anda yang penasaran, ada cara pakai efek suara Wulan TikTok yang bisa. TikTok menjadi aplikasi yang sangat populer, banyak fitur dan sound viral. Oke, sekarang kita coba gunakan efek Wulannya. Caranya tap di bagian pengeditan audio. Sekarang kita tap di bagian Wulan aja teman-teman di sini. Tunggu sampai prosesnya selesai. Oke, selesai ya. Kita coba play. TikTok menjadi aplikasi yang sangat populer. Banyak fitur dan sound viral berasal dari TikTok. Salah satunya yaitu efek suara Wulan di TikTok. Bagi Anda yang penasaran, ada cara pakai efek suara Wulan TikTok yang TikTok menjadi aplikasi yang sangat populer. Nah, jadi seperti itu hasilnya teman-teman. Kalau udah, kita tap sini. Banyak fitur dan sound viral berasal dari TikTok. Salah satunya yaitu efek suara Wulan di TikTok. Oke, kalau udah, kita tap berikutnya. Terus kalian tinggal upload aja video kalian seperti biasa ke TikTok ya teman-teman. Beres, jadi gitu teman-teman gimana caranya menggunakan efek suara Wulan yang lagi viral di TikTok. Segitu dulu aja video tutorialku hari ini. Jangan lupa buat subscribe channel Sylvia Tutorial. Bye!